Aquí ya están saliendo los últimos pernos de la prensa ya para retirarla de esta jack de 8. Aquí ya se procede a hacer el retiro del que tendrá que la prensa junto con el disco, el cual se puede ver ahí que sale con mucho óxido. Ahí está. Y ya se puede ver ya el